Lamdam masida oiriba tangdu leita dabagi fibam amadi political gi oiba charang naba asigi matangda Manipur gi Governor Ajay Kumar Bhalla unarure Athuba matamda Meeyamgi Leingak ama Laklagani thajai haina ya school AC gi MLA shu oiriba Manipur Legislative Assembly gi Speaker T.A. Satyabrata na fongdokre Assembly constituency asigi manung channa leiba wangkai kaithel asangbida nauna saba mairasang ama sangabaga mari lenena Paumi Singda Speaker na Fongdok Lambada, Meeyamgi Mihut Singi Oiba, Leingak ama Semba Haibasidi, MLA Sing Punsinduna, Leingak Sem Lagi Haina claim Tauraba Matam Data Oitokadabani, Iramasigi Matang the Legislative Assembly gi Speaker Oina Leibanina, Mahaki Oiba, Kamen Makti Pinning Day, Adubu Atuba Matamda, MLA Sing na Meeyamgi Ihul Kangna, Tabak Paikalakani Haibagi, Tajabadi Chauna Lay, Iramasigi Matang da MLA Kungamatoi Amanasu Kutyek Piduna Prime Minister Narendra Modi da, Aiba Cherol Thaba Laikre, Haujik Oiriba Manipur gi Fibam Asida, Meeyamgi Mihutna Semba Leingak Amat Thamba Yamnamak Tangai Fade, President Rule Laklaga Taurakani Kalamba Tabak Tauram Singh Ayambana, Mangam Isan Sandabagi Mami Tarak Pasina, Meeyamgi Thamoida, Meeyamgi Mihut Singna, Lingba Leingak Ama Sembagi Apamba Lay, Meeyamgi Apamba Haibasi Mihut Oiriba MLA Singisu Apambani, Meeyamgi Apamba Adumak MLA Singnasu Athubada Tabak to Ontorakani Haibagi, Tajaba Chauna Lay Haina, Mahakna Makataki. Kami membuat tausi sebenarnya, maksud sungai itu bahasa aku dipunyai pada tanah yang situ, situasi mana, dia ada bahasa yang mau jauh mana yang aku kesana, biasa tu juga mahal semua, aku kerja